Madam, Misie, bonswar. Mersi ou pe akeyir nou dan ou lakaz. Vizit Premie Minis, bann otorite e sekter prive dan sirkonskripsion 8 ek 10 pou trouv solision a bann abitan swit a inondasion dan sa bann rezion la, lankadreman lapopilasion fas a sa fenomenn klimatik la, priorite rasir Pravind Kumar Jugnauth. Ena 105 ka deng dan Moris, enn nouvo protokol inn met anplas pou priz an sarz bann pasian, ti ena enn reinion azordi. Vizit azordi National Task Force Ganga Talao pou fet Maha Shivaratri. Pravind Kumar Jugnauth inn regret bann progre ki'nn fer ek ki res a fer. Ek deor, Koup Dafrik de Nasion, ou finn viv li avek MBC yer, Lakot Divwar ek Kap Ver kalifie pou lekar de final, Senegal, sanpion an tit, inn site. Apre bann resan inondasion, le Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth ti dan sirkonskripsion 8 ek 10 azordi pou trouv bann solision. Le Premie Minis ti akonpagne de plizier otorite, parmi Land Drainage Authority, la National Development Unit ek Road Development Authority. Sekter prive egalman prezan, don direksion de group ENL ek Alteo, osi bien sosiete sivil. Lobzektif, trouv enn solision komin a problem monte dezo dan sa bann rezion la. Dabor, anou get kontrandi vizit Premie Minis dan sirkonskripsion nimero 8. Lafami Gangabissoon dan Gentilly Moka pa finn zame konn enn tel katastrof avan. Zot lakaz finn inonde pandan bann gro lapli. Bann drin egzistan pa finn kapav kontenir gro volim delo ki sorti depi bann san de kann. Sa mardi la, Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth ti sir plas pou trouv bann solision. Sef gouvernman ti akonpagne de plizier otorite kouma LDA, NDU ek RDA. Enn vizit bien apresie par lafami sinistre. Seki arive, delo finn ranpli dan mo lakaz, dan mo lakour, partou. Li sot de lot kote, ena enn karo kann. Panse PM, si pe fer enn bon travay, li pou vini, li pou get sa sir plas e li pou trouv bann solision aproprie. Le PM enn hard worker, enn bon PM, travay partou, li normal. PM pe fer so best, li pe fer so best. Travay ki li fer, pa bizin dir sa. Wi. E pe trouv bann solision, tou pe retourn korek, normal. Nou bien kontan pou sa. E nou PM travay pa zis pou isi, li pe travay antie Lil Moris. Li pe fer travay, li fer bon travay. Sa nou bizin ankouraze. Inpe pli lwin dan Lavenir, Premie Minis finn osi ekout avek atansion bann doleans bann abitan de De Morcellement. Zot osi viktim inondasion. Nou abit la preske 12 a 13 an, 14 an. Zame delo inn resi rant dan nou lamezon koumsa. Mwa, mo abit Morcellement Azalea, sa fer preske 13 an ki mo abit la. Le nivo delo ki depi sa morselman finn fer isi, inn ogmante par kat a sink fwa. Deryer mo lakaz, se enn kanal ki ti pou etablisman alepok. Kot ena, inn finn donn kontra, inn finn ferm kanal la, inn fer met enn, kouma sa apel, enn slab lor la, inn fer li peti net. Group ENL ti osi laba ek zot finn tenir a aport zot kolaborasion afin ki trouv bann solision. Écoutez, nous, on est là pour, comme toujours, collaborer, évidemment, et trouver des solutions avec vous, hein, c'est évident. On va jouer le jeu à fond. Pou Premie Minis, sekirite lapopilasion res enn priorite. Nou'nn desann pou vinn fer enn site visit avek bann lezot koleg minis ki konserne, avek bann teknisien, avek District Council. E donk, seki inportan, enn, mo bizin dir, ou kone, avek sanzman klimatik, nou pe trouve ki bann plas, kouma sa de landrwa kot nou'nn al vizite la, kot oparavan ti abitie ena enn tipe lapli, tousa, me pa ti pe gagn sa kalite problem la. Donk, nou pe trouve dan enn ti lespas letan, ou pe gagn boukou lapli, e donk ena enn gros akimilasion delo, e sa bann drin ki ena la, li pa sifi pou kapav evakie sa kantite delo la. E seki mo dir, malerezman, nou pou kontigne gagn sa lefe la a lavenir. Me sesi di, pa ve dir ki nou pa fer nanye. Okontrer, nou bizin, kouma nou'nn fer zordi dan sa de landrwa la, e mo bizin remersie bann teknisien dayer ki'nn an plas la, nou'nn esey trouv sertin bann solision. Evidaman, la zot pou al etidie, avek sirtou sa kolaborasion ki nou ena avek le sekter prive, kot bann la osi ena zot teknisien. Donk, zot pou al etidie ansam pou nou gete, sipa seki inn propoze a premier vi la, seki inn propoze, si pa samem lasolision. Efektivman, le bi, se pou evidaman trouv bann solision ki, kan nou gagn sertenn kantite lapli, li pa koz enn problem a bann lakaz ek bann abitan. Me selman, mo redir, si zame nou pou gagn, anou dir, dan lespas 1 er tan, dizon, nou gagn 100 milimet lapli, me nou pa pou ena okenn kanalizasion ki pou kapav evakie otan lapli. Dayer, nou trouv sa fenomenn la dan lezot pei dan lemond e nou pe trouve ki pe arive. Me se selman, nou bizin fer tou seki nou kapav pou soulaz bann problem de bann abitan. Premie Minis angaz li pou swiv personelman mizannev bann travo pou soulaz o pli vit lapopilasion isi ek ayer dan lepei. E vizit la finn kontigne, le Premie Minis finn osi al dan sirkonskripsion nimero 10. Anou koz letan aster, pena okenn avertisman de fort pli dan Moris, pena okenn avertisman de fort pli dan Moris. Bann niaz aktif ki ti pe inflians letan sid-wes pe disipe e bann risk gagn gro lapli finn diminie. Bann eleman National Emergency Operations Command ti mobilize lor terin azordi, bann eleman de lafors polisier, bann sapeur-ponpie finn deplwaye inpe partou pou esey soulaz bann dimoun. Se mem senario ki yer dan sid-wes lil. Ver midi zordi mardi, ena gro lapli. Parey kouma yer, delo finn monte ek finn rant dan lakour ek lakaz. Kouma mo'nn sone, bann-la vini otomatikman, pa'nn tarde. Me mo dir mersi, travay inn fer osi vit. Osi vit, konpletman vit, parski sinon lakaz fini inonde, an set fwa zot vinn kot mwa, mo remersi. Mo remersi ki travay ki zot pe fer. Avek avi de fort pli ki finn emet gramatin, National Disaster Risk Reduction and Management Centre finn deplway diferan linite atraver pei pou vinn an ed a bann abitan pli vit ki kapav. Kouma nou gagn lapel, nou vini, nou pe koumans tir delo, nou pe ponpe, nou fer pumping, nou pe fer tir delo, nou fer tou zafer. Nou, nou pare a tou evantialite. Kouma nou gagn mesaz, ena enn pie inn tonbe, nou fini pare, nou ale imediatman koup sa pie la. Kouma li pa fer bann dega, pa obstrie larout, ninport ki zafer. Kouma nou ena boukou lekip, nou ena lekip dan antie lil ki pe fer bann travay. Leskalie ena pie, nou pe koup pie, ena bann plas ena obstriksion lor sime, nou pe tir tou sa bann zafer la. Servis esansiel pe res an alert, pe demann bann piblik fer prev de pridans lor sime. E la MBC finn resevwar enn let de Lonorab Joanna Bérenger pou enn drwa de repons konsernan enn reportaz difize dan le zournal televize 19h30 le 29 zanvie 2024. La MBC finn refer le ka a so bann konseye legal pou enn avi e pou fer konn so desizion par laswit. A se matin, 105 ka de deng finn resanse dan Moris ek sis ka dan zil Rodrig. Depi yer, swivan bann norm internasional, enn nouvo protokol inn met an plas konsernan priz an sarz bann pasian, bann ki napa prezant okenn problem de sante pou gagn bann swin par enn dokter a domisil. Enn letid ki'nn fek fer montre ki 96% bann Morisien kone ki aksion bizin fer pou anpes moustik reprodir. Me zis enn dimoun lor trwa met li an pratik. Sa tandans la pou bizin inverse, parski meteo an se moman li propis pou devlopman sa bann insek la ki amenn maladi deng. Seki pe konplik le ka pou nou kontrol latransmision an se moman, se lakondision klimatik ki pe prevalwar avek gros pli, siklonn. Donk sa pe diminie efikasite tou bann aksion ki nou pe pran. Par exanp, larviciding, nou fann enn prodwi pou touy bann larv moustik. Lematin nou fer li, apre kelke zer, pe gagn gros pli, tou lave ale. Alor, ki alternativ ki nou ena? Piblik, li ena de plas kot li bizin, kouma dir, asire ki li met boukou zefor. Premierman, a linteryer so lakaz. Me le gro di travay se trouv a lexteryer de la mezon. A sa mardi la, inn raport 105 ka, mazorite konsantre dan rezion Port-Louis ek so bann alantour. Pou protez nou, ena boukou mwayin. Nou kone moustik la, li pike to lematin, ant 5h a, dizon, 8h, 8h30 di matin, e dan lapremidi, ver le 3h30 ziska 8h. Pandan sa bann peryod kot moustik la, li aktif, esey evite sorti andeor. Si zot pe vreman bizin sorti, met bann pantalon, met bann long mans, met bann lakrem, repellent mosquito creams. A se zour, pa finn gagn okenn konplikasion sever lie a ladeng. Maladi la, li geri an zeneral dan 10 zour. Bann dokter inn osi observe ki lamwatie bann pasian pa prezant okenn sinptom. Me dan sertin ka, ena risk enn diminision bann nonb plaket, se bann selil disan ki zwe enn rol inportan dan koagilasion ek dan iminite. Ainsi, depandan lor diagnostik e swivan bann norm internasional, Minister Lasante inn met an plas enn nouvo protokol pou priz an sarz bann pasian. Lopital pa fonksionn selman avek le ka de deng. Le ka de deng admet plis pou fer enn sirveyans epi pou fer bann tes disan ki fer lor bann zour apropriye. Kan nou trouv enn ogmantasion de ka, e nou, nou bizin kanmem, nou servis pe kontigne roule an paralel, ki nou fer? Nou introdwir le domiciliary visit, medical visit. Savedir ki bann medsin, kan enn ka inn admet, apre kelke zour, nou pou kapav les pasian al so lakaz, nou provide li avek bann mosquito net, avek bann tretman ki bizin, zot pou ena enn swivi a domisil. Sinptom deng, se lafiev, douler ek rouzer. Pou detekte sa maladi la, bizin fer enn tes antizenn ek, si neseser, enn tes PCR. Minister Lasante inn met an plas enn hotline 89 24 pou raport tou ka deng. E le Premie Minis, Pravind Kumar Jugnauth, ti dan Ganga Talao sa mardi la, kot li finn prezid National Task Force pou lafet Maha Shivaratri. Li pas an revi progre bann travo an kour pou asir le meyer deroulman de sa pelerinaz la, parmi ena lelarzisman larout de landrwa ki pou al ver Ganga Talao, plizier reprezantan bann lorganizasion sosiokiltirel ainsi ki bann responsab de diver minister ti prezan. Konsernan lamezir ou le Ganga Talao finn deklare sanktier spiritiel, le sef di gouvernman dir ki sa bann lign direktris la inn fini prepare. Le Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth finn osi koz bann norm konsernan konstriksion bann kanwar. Pou lapremier fwa, National Task Force pou fet Maha Shivaratri ti fer dan Ganga Talao. Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth finn ekout tou bann reprezantan de diferan lasosiasion sosiokiltirel ek reliziez, ainsi ki bann reprezantan de bann minister ek departman konserne par lorganizasion fet Maha Shivaratri. Mo bien kontan ki zot tou, zot inn bien apresie ki sa reynion la inn tenir isi mem. Alor, nou'nn pas an revi, premierman, responsabilite de tou bann minister, de tou bann diferan organizasion. E nou finn ekout osi bann intervansion de bann reprezantan de bann shivala, de bann organizasion sosiokiltirel, reliziez. E biensir, nou pran not, ena plizier zafer ki deza nou pe adrese. Par exanp, la nou pou ena enn semin ki fek ouver, ki konekte, donk, La Vigie a La Brasserie. E sa, definitivman, li pou permet, donk, enn dekonzestion an term de bann trafik, an term de fasilite, sirtou pou bann pelrin, pou zot mars bann distans mwins. Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth finn osi lans enn lapel opre bann pelrin pou mintien de disiplinn ek konsernan konstriksion bann kanwar. Le gouvernman, e biensir, nou gagn boukou diskision avek bann organizasion sosiokiltirel, e nou tou inn tom dakor e nou fini fer le Grand Bassin vinn le Ganga Talao Spiritual Sanctuary. Sa inn fini dekrete. Ena bann travay ki pe kontigne fer, touzour an kolaborasion avek bann organizasion sosiokiltirel, reliziez, pou ki nou vinn avek bann regleman konsernan bann dimoun ki pou vinn la, parski se enn lie sakre, se enn lie de priyer. Donk, ena sertenn disiplinn ki bizin mintenir isi mem. Alor, sa pou vini, parski nou pe prosed an etap. E la, ena enn gro travay ki'nn fini fer, enn komite interministeriel ki ti prezide par le minis Teeluck, touzour an kolaborasion avek tou bann organizasion sosiokiltirel, reliziez, pou vinn delavan avek bann guidelines pou bann pelrin e pou tou bann dimoun ki pou vinn ver Grand Bassin. Ena enn seri de bann mezir ki pe prekonize, Me mo ti a kontan sirtou met lanfaz lor enn, parski nou trouve, malerezman, nou gagn lane dernier enn aksidan trazik konsernan Kanwar, e nou tou, a linanimite, nou dakor ki bizin ena enn guideline pou grander, dimansion enn Kanwar. Evidaman, nou fer lapel e nou pou sansibiliz lapopilasion pou ader a sa bann guidelines la, parski sa, definitivman, pou amenn ankor plis de sekirite e sa pou amelior bann kondision dan lekel bann dimoun fer zot pelerinaz ver Gran Basin. Alor, mo swete ki nou tou kontign kolabore pou ki Mahashivratri kapav pas dan bann meyer kondision posib. Oparavan, Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth finn fer enn konsta de vizu de bann travay agrandisman de larout pou enn trwaziem vwa. Nou osi pe elarzi larout. Ena de plas an partikilie, enn kot terin Ragavoudou, donk dan enn distans kanmem tre long, e ena kot Jet Ranch osi, bann travo pe fer. Mo panse, dapre seki zot inn dir mwa, tou bann travo la pou reysi fini avan, donk, le pelerinaz. Alor, bann ameliorasion pe kontigne aporte isi mem. E, bon, ena enn fakter ki nou pa kontrole, se letan. E kouma nou pe trouve, la mem la, nou gagn gro lapli aktielman. E nou konstate ki manier le lak de Grand Bassin finn vreman delo inn bien monte. Alor, lapli pe kontigne tonbe. Li difisil pou nou prevwar ki pou lasitiasion, me evidaman, pou fer tou pou kapav esey ponp le maximum delo osi, pou ki bann pelerin ki vinn fer lapriyer, zot kapav fer li dan bann meyer kondision. Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth finn osi fer enn vizit sir plas dan Ganga Talao. Li finn pran not de bann travay ki ankour e seki bizin fer pou asir bon deroulman pou fet Mahashivratri. Fet Mahashivratri, li pou selebre le 8 mars 2024. Anou mark enn poz pib. Communiqué du ministère de l'Intégration sociale, de la Sécurité sociale et de la Solidarité nationale. Distribution de colis alimentaires. Il est porté à la connaissance des familles affectées par le cyclone Belal et ont rapporté le cas à la police que le ministère de l'Intégration sociale, de la Sécurité sociale et de la Solidarité nationale va procéder à une distribution de colis alimentaires à partir de la semaine prochaine. La date, l'heure et le lieu de distribution seront communiqués ultérieurement. Sak batman nou leker konte. Anplis d'enn tigit lexersis ek manz ekilibre, mo servi dile Anchor Life toulezour pou pran swin mo leker. Ek sa bon dile Anchor Life ki febann matier gras, move kolesterol aret gagn rol, parski li ena sterol vezeto, diabet aret fer so fet, parski mo to disik kontrole, e ipertansion gagn taksion ek so omega 3. Alor, pran swin ou leker avek Anchor Life. Anchor Life, inn ler pou ekout ou leker. Approuvé par la Heart Foundation Mauritius. Ou finn viv li lor MBC, Senegal inn gagn bate yer dan Koup d'Afrik de Nasion. Se apre seans pik penalti ki finn donn viktwar Kot Divwar e le Cap Vert, de so kote, finn gagn so kalifikasion pou le kar de final. Nouvel letan aster, mo rapel ou ki pena okenn avertisman de fort pli dan Moris, pena okenn avertisman de fort pli a Moris. Tanperatir li pou varye ant 21 ek 23 degre. Demin li pou mi kouver avek bann avers dan les, lesid ek lor plato santral. Divan li pou bate 15 kilomet par er. Mare ot demin, 3h53 ek 15h51. Mare bas, 21h30 ek demin, 10h13. Soley pou pwint so nene, 5h52. Madam, misie, mersi ou finn swiv nou. Si ou pe pran larout, pridans.